Hello dear students, welcome to online biology class and let us continue the next part of respiration in plants, and today I am going to discuss about aerobic respiration, and it is very important bit of the chapter in the respiration in plants. So moving to the aerobic respiration. As you know, there are two types of respiration. One is aerobic and another is anaerobic. When respiration occurs utilizing the oxygen, the type of the respiration is called aerobic respiration. If oxygen is not involved or not utilized during the respiration, it is called anaerobic respiration. During aerobic respiration, the complete oxidation of the respiratory substrate occurs so that it produces more amount of energy. But in case of anaerobic respiration, as you have studied in the previous videos, the fermentation, it results in partial oxidation of the respiratory substrate so that only two molecules of ATP are produced. So moving to the definition and site of the aerobic respiration, what happens to the pyruvic acid or pyruvate, which is end product of glycolysis. Aerobic respiration is nothing but complete oxidation of organic substances in the presence of oxygen, releasing carbon dioxide, water and energy. When organic molecule is completely oxidized, then only the carbon dioxide and water are produced as byproducts. So complete oxidation of the organic molecule or organic substance or respiratory substrate in the presence of oxygen, and they release carbon dioxide, water and with the release of maximum energy. And point to remember, aerobic respiration occurs in mitochondria. The product of glycolysis, that is pyruvate or pyruvic acid, from the cytoplasm it is transported to mitochondria, and entire aerobic respiration is finally completed in the mitochondria. Therefore, mitochondria are compulsorily present in all the aerobically respiring cells. The cell, if it shows the aerobic respiration, definitely the mitochondria are present, and mitochondrion is the final site of aerobic respiration. Again, you need to remember this point also. The pyruvate or pyruvic acid, which is produced as a result of glycolysis, where the process of glycolysis is completed in the cytoplasm, and from the cytoplasm the glycolysis product pyruvate, which is 3-carbon compound, it is transported to the mitochondria. So mitochondria nalli konege pyruvate iddದ್ದು complete ಆಗಿ break down ಆಗ್ತದೆ, and at the end of aerobic respiration we are going to get carbon dioxide, water and with the production of energy. ಸೊ 3 ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ಗಳನ್ನು ಏರೋಬಿಕ್ ರೆಸ್ಪಿರೇಷನ್ಗೆ ನೀವು ಕಂಪಲ್ಸರಿಯಾಗಿ ನೆನಪಿಟ್ಕೋಬೇಕು, ಆ್ಯಂಡ್ ದೇ ಆರ್: one is complete oxidation of the organic substance occur in the presence of oxygen. Then second one, site of aerobic respiration is mitochondrion athava plural term mitochondria. What happens during aerobic respiration? Pyruvate, which is produced as end product during glycolysis, it is transported into mitochondria from the cytoplasm. ಸೊ ಅಂದರೆ ನೀವು ಮುಂದೆ ಏರೋಬಿಕ್ ರೆಸ್ಪಿರೇಷನದು ಏನು ಸ್ಟೆಪ್ಗಳನ್ನು ಸ್ಟಡಿ ಮಾಡ್ತೀರಿ ಅವೆಲ್ಲವುಗಳು ಎಲ್ಲಿ ನಡೀತಾವೋ ಆಲ್ ಆಫ್ ದೆಮ್ ಆರ್ ಟೇಕಿಂಗ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಇನ್ ದ ಮೈಟೋಕಾಂಡ್ರಿಯಾ. ಸೊ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಅಬೌಟ್ ದ ಇಂಟ್ರೊಡಕ್ಷನ್ ಆಫ್ ಏರೋಬಿಕ್ ರೆಸ್ಪಿರೇಷನ್, and that introduction is schematically I have shown glycolysis,
glucose is converted into pyruvic acid, step by step conversion, and the net profit is of only 2 ATP molecules. Glycolysis ಮುಗಿದಾಗ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ 4 ATP ಬರ್ತಾವ, ಬಟ್ ಇನಿಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೆಪ್ ಒಳಗೆ 2 ATP molecules are used during glycolysis, so the profit is only 2 molecule. Pyruvic acid is the end product of glycolysis, which is present in the cytoplasm, and from the cytoplasm that pyruvic acid enters into mitochondria. This image background ಒಳಗೆ ನೀವೇನು ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕತ್ತೀರಿ ಇದು mitochondria, and in the mitochondria the pyruvic acid undergoes Krebs cycle. End product of the pyruvic acid, finally they enter into electron transport system. During the Krebs cycle, carbon dioxide is produced as byproduct. During electron transport chain, finally oxygen combines with the electron and it forms the water molecule. Here you can see the product, and 36 molecules of ATP are synthesized inside the mitochondria. Therefore, the more energetic process or more energy releasing process or method of respiration is always aerobic respiration. So now moving to the next one. The crucial events in aerobic respiration are, ಭಾಳ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟು aerobic respiration ಒಳಗೆ ಏನು ನಡೀತದ. What are the very important events occurring during aerobic respiration? One is the complete oxidation of the pyruvate occurs. It is stepwise process, and during which removal of hydrogen atoms is carried out, finally leaving 3 molecules of carbon dioxide. So 3 molecules of carbon dioxide are generated. Finally, when complete oxidation of the pyruvate occurs during the aerobic respiration, the passing on of the electrons removed as a part of hydrogen atoms to the molecular oxygen, which with simultaneous synthesis of ATP. That means both electron and hydrogen ion movement is observed at a time, and finally the electrons are accepted by water molecule with the simultaneous synthesis of ATP. So carbon dioxide liberation, formation of water molecule, the final oxidation is carried out, final electron acceptor in the aerobic respiration is oxygen only. When oxygen receives the electrons, it is converted into water molecule. Then finally, the ATP molecule is also synthesized during aerobic respiration. And site of aerobic respiration, ಆಗ್ಲೇ ಹೇಳ್ದಂಗೆ, it is mitochondrion. Mitochondrion is a double membrane bounded cell organelle. Outer membrane is continuous, but inner membrane is folded, and foldings of the inner membrane of the mitochondria are called cristae. Crista is the singular term and cristae is the plural term. Inside the mitochondrion, the fluid is present and it is called matrix. Now, whatever the process of aerobic respiration you are going to study, all that is taking place in the matrix of mitochondria. Then electron transport chain is related to inner membrane of the mitochondria. Between outer and inner membrane there is a small space called intermembrane space, and mitochondrial matrix contains its own DNA and ribosomes of 70S size. They are called mitoribosomes. This is about structural details of mitochondrion. ಈಗ ಏರೋಬಿಕ್ ರೆಸ್ಪಿರೇಷನ್ ಮೊದಲು ಎಲ್ಲಿ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗ್ತದೆ ಮೈಟೋಕಾಂಡ್ರಿಯಾ ಒಳಗೆ, ಮ್ಯಾಟ್ರಿಕ್ಸ್ನಾಗ. ದೆನ್ ಫೈನಲಿ ಇಟ್ ಈಸ್ ಕಂಪ್ಲೀಟೆಡ್ ವಿತ್ ಇನ್ನರ್ ಮೆಮ್ರೇನ್ ಆಫ್ ಮೈಟೋಕಾಂಡ್ರಿಯಾ. ಬಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಇಂಟರ್ ಮೆಮ್ರೇನ್ ಸ್ಪೇಸು ಮ್ಯಾಟ್ರಿಕ್ಸು ದೇ ಆರ್ ಆಲ್ಸೋ ಪ್ಲೇಯಿಂಗ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ರೋಲ್. ಸೊ ಫೈನಲ್ ಏರೋಬಿಕ್ ರೆಸ್ಪಿರೇಷನ್ ಎಂಡ್ ಆಗೋದು ಎಲ್ಲೇ, ಮೈಟೋಕಾಂಡ್ರಿಯಾ ಒಳಗೆ. ಸೊ ನೌ ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಮೂವ್ ಟು the details of
aerobic respiration. What is oxidative decarboxylation? The term is very important. What happens during oxidative decarboxylation? ಇದನ್ನ ತಿಳ್ಕೊಂಡ ಮೇಲೆನೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸ್ಟೆಪ್ಪಿಗೆ ಹೋಗಬಹುದು. ದಟ್ ಈಸ್ ದ ಕ್ರೆಬ್ಸ್ ಸೈಕಲ್ ಆರ್ ದ citric acid cycle. Oxidative decarboxylation. Oxidative decarboxylation. What it means? Pyruvate or pyruvic acid, which is the product of glycolysis from cytoplasm. This pyruvic acid is entering into mitochondrial matrix and it undergoes oxidation because mitochondria is site of aerobic respiration. It undergoes oxidative decarboxylation. Decarboxylation because there will be removal of carbon dioxide, and this oxidative decarboxylation is catalyzed by an enzyme called pyruvic dehydrogenase. Pyruvic dehydrogenase is the enzyme present in the mitochondrial matrix. This helps in oxidative decarboxylation of the pyruvate. It also requires coenzyme such as NAD plus and coenzyme A. So what are the requirements for oxidative decarboxylation? Oxidative decarboxylation ige first bekagiro molecule antandre pyruvic acid. What is that pyruvic acid? It is 3 carbon compound and it is end product of glycolysis. ಆ pyruvic acid ಸೈಟೋಪ್ಲಾಸಮ್ ದಿಂದ ಎಲ್ಲಿ ಎಂಟರ್ ಆಗ್ತದ? ಮೈಟೋಕಾಂಡ್ರಿಯಲ್ ಮ್ಯಾಟ್ರಿಕ್ಸ್ ಅನ್ನ ಸೇರ್ಕೋತದ and in the mitochondrial matrix it is undergoing oxidative decarboxylation. Oxidative decarboxylation ನಡಿಲಿಕ್ಕೆ ಬೇಕಾಗಿರೋ ಎಂಜೈಮ್ ಯಾವುದು ಅಂತಂದ್ರೆ it is oxidative pyruvic dehydrogenase, and also it requires the coenzyme such as NAD plus and coenzyme A. During oxidative decarboxylation, 2 molecules of NADH are produced from 2 molecules of pyruvic acid. Then question is, how the 2 molecules of pyruvic acid are produced? Very simple. Glycolysis is initiated by glucose, and glucose is 6 carbon compound. When 6 carbon compound undergoes stepwise breakdown process, end product of the glycolysis are 2 molecules of 3 carbon compound, that is pyruvic acid. 1 molecule of glucose glycolysis ಅನ್ನು ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಮಾಡಿದಾಗ ಎಂಡ್ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಏನು ಬರ್ತದಲ್ಲ ಅದು 3 ಕಾರ್ಬನ್ ಕಾಂಪೌಂಡ್ ಇರ್ತದ, ಬಟ್ 2 ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ ಅಂಡ್ ನೇಮ್ ಆಫ್ ದಟ್ ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ ಈಸ್ ಪೈರವಿಕ್ ಆಸಿಡ್. ಸೊ 2 ಪೈರವಿಕ್ ಆಸಿಡ್ ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ಗಳು ಆಕ್ಸಿಡೇಟಿವ್ ಡಿಕಾರ್ಬೋಕ್ಸಿಲೇಷನ್ ಮಾಡೋದ್ರಿಂದ ಹೌ ಮೆನಿ NADH ಆರ್ ಪ್ರೊಡ್ಯೂಸ್ಡ್ ಇವೆಲ್ಲ ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೋಬೇಕು. ಯಾಕಂದರೆ ಕೊನೆಗೆ ರೆಸ್ಪಿರೇಷನ್ ಮುಗಿದ ಮೇಲೆ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಶೀಟನ್ನು ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಗ್ಲೈಕೋಲೈಸಿಸ್ದಿಂದ ಎಷ್ಟು ATP ಬಂತು, ಕ್ರೆಬ್ಸ್ ಸೈಕಲ್ನಿಂದ ಎಷ್ಟು ATP ಬಂತು, ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಸಿಸ್ಟಮಿಂದ ಎಷ್ಟು ATP ಜನರೇಟ್ ಆಯಿತು. ಫಾರ್ ದ್ಯಾಟ್ ವಿ ನೀಡ್ ನಂಬರ್ ಆಫ್ NADH, FADH2 and ATP. So 2 NADH molecules are produced during oxidative decarboxylation. Then the acetyl coenzyme A enters the tricarboxylic acid cycle. Pyruvic acid ಇದ್ದಿದ್ದು acetyl coenzyme A ಆಗಿ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಆಗಬೇಕು. Otherwise the Krebs cycle or tricarboxylic acid cycle cannot be initiated. So that pyruvic acid is undergoing oxidative decarboxylation. The coenzymes like coenzyme A and NAD plus are added. The reaction requires metal magnesium ion
enzyme catalyzing the reaction is pyruvate dehydrogenase. ಅಂದರೆ ಪೈರವಿಕ್ ಆ್ಯಸಿಡ್ಡಿಂದ ಹೈಡ್ರೋಜನ್ನು ರಿಮೂವ್ ಆಗ್ಲಿಕ್ಕತ್ತದ, ಆ ಹೈಡ್ರೋಜನ್ನನ್ನು ಯಾವುದು ರಿಸೀವ್ ಮಾಡ್ಕೋತದ, NAD+, and it is converted into NADH+, H+. At the same time, pyruvic acid is undergoing decarboxylation. Pyruvic acid is 3 carbon compound, but idrolagindu 1 molecule of carbon dioxide ಹೊರಗೆ ಬರ್ತದ, and pyruvic acid 3 carbon compound ಇದ್ದದ್ದು 2 carbon compound acetyl coenzyme A ಆಗಿ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಆಗ್ತದ. This conversion is called oxidative decarboxylation and it is called preparatory reaction. Preparatory reaction for the TCA cycle. TCA means tricarboxylic acid cycle ಅಥವಾ citric acid cycle ಅಥವಾ Krebs cycle. All the names are same. Tricarboxylic acid cycle ಅಥವಾ citric acid cycle, and one more is Krebs cycle. C3 cycle, C4 cycle photosynthesis ಒಳಗೆ ಬರೋ ಹಂತಾವು. ಗ್ಲೈಕೋಲೈಸಿಸ್ ವೆರಿ ಪಾಪ್ಯುಲರ್ ನೇಮ್ ಈಸ್ ಕ್ರೆಬ್ಸ್ ಸೈಕಲ್, ಬಟ್ ಕ್ರೆಬ್ಸ್ ಸೈಕಲ್ಗೆ ಇನ್ನೊಂದು ಹೆಸರು ಟ್ರೈಕಾರ್ಬೋಕ್ಸಿಲಿಕ್ ಆಸಿಡ್ ಸೈಕಲ್, ಶಾರ್ಟ್ ಫಾರ್ಮ್ ಈಸ್ TCA ಸೈಕಲ್ ಅಥವಾ ಸಿಟ್ರಿಕ್ ಆಸಿಡ್ ಸೈಕಲ್. ಸೊ ದೀಸ್ ಆರ್ ದ ಸ್ಕಿಮ್ಯಾಟಿಕ್ ರೀಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನ್ಸ್ ದಟ್ you are studying in the chapter aerobic respiration. So here pyruvic acid ಮೈಟೊಕಾಂಡ್ರಿಯಲ್ ಮ್ಯಾಟ್ರಿಕ್ಸ್ ಒಳಗೆ ಏನಾಗಿ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಆಯಿತು, ಎಸಿಟೈಲ್ ಕೋಎನ್ಝೈಮ್ A ಆಗಿ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಆಯಿತು. ದಿಸ್ ಈಸ್ ದ ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ ವಿಚ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ಸ್ ದ ಟ್ರೈಕಾರ್ಬೋಕ್ಸಿಲಿಕ್ ಆಸಿಡ್ ಸೈಕಲ್. ಇದು ಎಂಟೈರ್ ಕನ್ವರ್ಷನಿಗೆ ಏನಂತ ಕರೀತಾರೆ, ಆಕ್ಸಿಡೇಟಿವ್ ಡಿಕಾರ್ಬೋಕ್ಸಿಲೇಷನ್. ಇಂಡಿವಿಜುವಲ್ ಆಗಿ ದಿಸ್ ಕ್ವಶನ್ ಈಸ್ 3 ಮಾರ್ಕ್ ಕ್ವಶನ್. ಇಷ್ಟು ಪಾಯಿಂಟ್ ಬರೀಬೇಕು. ಇದು ಒಂದು ರೀಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನನ್ನು ಬರೆದ್ರೆ ಇಟ್ ವಿಲ್ ಕ್ಯಾರಿ 3 mark. So moving to the very important bit of the chapter, 5 mark question, that is TCA cycle or Krebs cycle. Why it is called Krebs cycle? Glycolysis ಗೆ EMP pathway ಅಂತ ಇನ್ನೂ ಒಂದು ಹೆಸರು, Embeden Meyerhof Parnas pathway, EMP pathway. ಬಿಕಾಸ್ ಅದು ಇಡೀ ಸ್ಕೀಮನ್ನು ಸ್ಟೆಪ್ಸನ್ನು ಡಿಸ್ಕವರ್ ಮಾಡಿದಂಥ ಆ 3 ಜನ ಸೈಂಟಿಸ್ಟ್ಗಳು ಅವರ ಹೆಸರುಗಳ ಲೆಟರ್ಗಳನ್ನು ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ಕೋತದ EMP ಪಾತ್ವೇ. ಲೈಕ್ ದ್ಯಾಟ್ ದ ಕ್ರೆಬ್ಸ್ ಸೈಕಲ್, ದ ನೇಮ್ ಈಸ್ ಗಿವನ್ ವಿತ್ ರೆಫರೆನ್ಸ್ ಟು ಇಟ್ಸ್ ಡಿಸ್ಕವರರ್ ಹ್ಯಾನ್ಸ್ ಕ್ರೆಬ್. ಹ್ಯಾನ್ಸ್ ಕ್ರೆಬ್ discovered the Krebs cycle. He elucidated the entire cycle, TCA cycle, therefore it is called the Krebs cycle. Other names of Krebs cycle are TCA cycle, expansion is tricarboxylic acid cycle, and it is also known as citric acid cycle. It is your responsibility to make the practice of this particular schematic representation. ಇದು ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಸ್ಕಿಮ್ಯಾಟಿಕ್ ರೀಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನನ್ನು ನೀವು ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಾಡಬೇಕು, ಆ್ಯಂಡ್ ಯು ಮಸ್ಟ್ ಬಿ ಏಬಲ್ ಟು ರೈಟ್ ದ ಸ್ಕಿಮ್ಯಾಟಿಕ್ ರೀಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನ್. ಇಟ್ ಈಸ್ 5 mark ಕ್ವಶನ್. ಸೊ ಮೂವಿಂಗ್ ಟು ದ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲನೇಷನ್ ಆಫ್ ಕ್ರೆಬ್ಸ್ ಸೈಕಲ್. ಸೇಮ್ ಇಮೇಜ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಎನ್ಲಾರ್ಜ್ ಮಾಡಿ ಸೆಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡದಷ್ಟೇ. ಓಕೆ, ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಮೂವ್ ಟು ದ ಕ್ರೆಬ್ಸ್ ಸೈಕಲ್ and its steps with the help of schematic representation. So pyruvate is 3 carbon compound, and as explained, the pyruvate is produced as the end product of glycolysis from cytoplasm. The pyruvate is transported to mitochondrial matrix, and in the mitochondrial matrix the pyruvate has completed the oxidative decarboxylation, and now it is converted into acetyl coenzyme A. Pyruvate, it is end product of glycolysis
and in the matrix of mitochondria, the pyruvate has completed oxidative decarboxylation. As a result, the 3-carbon compound is converted into 2-carbon compound. It is acetyl coenzyme A. ಇದನ್ನೆಲ್ಲ ಬರೀಬೇಕೇನು, ಸ್ಕಿಮ್ಯಾಟಿಕ್ ರೀಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನ್ ನಾಟ್ ನೆಸಸರಿ. ಮುಂಚೆನ ಇಲ್ಲಿ ಬರೆಯೋಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ಏನಿತ್ತಲ್ಲ ಸ್ಕಿಮ್ಯಾಟಿಕ್ ರೀಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನ್ ಅಷ್ಟು ನೀವು ಬರೆದ್ರೆ ಸಾಕು, ಅದರ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಆರ್ ನಾಟ್ ನೀಡೆಡ್. ಆ್ಯಂಡ್ ಹಿಯರ್ ಯಾಕೆ ಬರದೆ ಅಂತಂದರೆ ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗಬೇಕಿದು ಎಲ್ಲಿದು ಏನಾಗ್ಲಿಕ್ಕತ್ತದ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಸೊ ಫಾರ್ ದ್ಯಾಟ್ ಪರ್ಪಸ್ I have mentioned these things. Acetyl coenzyme A, this is required to initiate the citric acid cycle or Krebs cycle, or one more term is TCA cycle, that is tricarboxylic acid cycle. The acetyl coenzyme A, it combines with oxaloacetic acid. It is a 4-carbon compound with the addition of water. The water molecule is added. Oxaloacetic acid combines with the acetyl coenzyme A. Water molecule add ಆಗಿದ್ದಕ್ಕೆ ಏನು ಹೊರಗೆ ಬಂತು, coenzyme A is liberated. These two compounds gives rise to the formation of the first compound during the cycle. It is citric acid and it is 6-carbon compound. This one is very important. The first compound produced during the TCA cycle is citric acid, hence the cycle is called the citric acid cycle. How many carbon atoms are present? Oxaloacetic acid is 4-carbon compound. Acetyl coenzyme A is 2-carbon compound. Both of them have united and it has resulted in the production of 6-carbon compound called citric acid. So coenzyme A is removed. So ಆಗಲೇ ಇಲ್ಲಿ ಒಂದು ಪಾಯಿಂಟ್ ನೀವು ಮುಂಚೆನೇ ಸ್ಟಡಿ ಮಾಡಿದ್ರಿ. How many NADH molecules are produced during the oxidative decarboxylation? 2 molecules of NADH. So now the citric acid undergoes decarboxylation. Decarboxylation means removal of carbon dioxide. One molecule of carbon dioxide is removed from the citric acid. At the same time, NAD plus is receiving the hydrogen from the citric acid, and here the citric acid after decarboxylation, it is converted into alpha ketoglutaric acid. It is also 5-carbon compound, and once again NAD plus ಇದ್ದದ್ದು ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಅನ್ನು ರಿಸೀವ್ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಏನಾಗಿ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಆಗ್ಲಿಕ್ಕತ್ತದ, NADH ಆಗಿ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಆಗ್ಲಿಕ್ಕತ್ತದ. Once again alpha ketoglutaric acid is undergoing decarboxylation. Again NAD plus is converted into NADH by receiving the protons, and one more molecule GDP, guanosine diphosphate, is converted into GTP. One molecule of GTP is equal to 1 molecule of ATP. So direct ATP ಬರುವುದಿಲ್ಲ, GTP ನೇ ಬರ್ತದೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಸೈಕಲ್ ಒಳಗೆ ಇದನ್ನೇ ಮೆನ್ಷನ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಬಟ್ ಎನರ್ಜಿ ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಷನ್ ಅನ್ನು ತಗೊಂಡಾಗ 1 molecules of GTP is equal to 1 molecule of ATP. This alpha ketoglutaric acid is 5-carbon compound, but because of decarboxylation, it is converted into 4-carbon compound called succinic acid. Succinic acid is converted into malic acid. During this conversion, FAD plus, it is converted into FADH2. NADH ಹೆಂಗದ ಹಂಗೆ FADH2, and malic acid is again converted into oxaloacetic acid. Again NAD plus receives the protons and it is converted into NADH. So what happens during the cycle, ಅಥವಾ which carbon molecules are participating? ಒಂದು ಸ್ವಲ್ಪ ನೀವು ಕಾರ್ಬನ್ ಆಟಮ್ಗಳನ್ನು
ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಸೈಕಲ್ ಬರೆಯೋದು ಬಹಳ ಈಸಿ. ಸೊ ಇನ್ ದ ಸಿಟ್ರಿಕ್ ಆ್ಯಸಿಡ್ ಸೈಕಲ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಓನ್ಲಿ one 6-carbon compound. It is citric acid and it is the first compound produced during the cycle, hence it is known as citric acid cycle. ಒಂದೇ ಒಂದು 5-carbon compound ಬರ್ತದೆ, ಆಲ್ಫಾ ಕೀಟೋ ಗ್ಲುಟಾರಿಕ್ ಆ್ಯಸಿಡ್. 3 4-carbon compounds ಬರ್ತಾವೆ. ಸಕ್ಸಿನಿಕ್ ಆ್ಯಸಿಡ್ ಈಸ್ 4-carbon compound, malic acid is 4-carbon compound, oxaloacetic acid is 4-carbon compound, and acetyl coenzyme A is 2-carbon compound, pyruvate is 3-carbon compound. But reaction start ಮಾಡೋದು ಎದರಿಂದ? acetyl coenzyme A which is 2-carbon compound. ನೀವು ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ಡಿಕಾರ್ಬೋಕ್ಸಿಲೇಷನ್ ಅಂತ ಮಾರ್ಕ್ ಮಾಡ್ತೀರಿ ಅದರದ್ದು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕಾಂಪೌಂಡ್ ಒಳಗೆ ಒಂದು ಕಾರ್ಬನ್ ಆಟಮನ್ನು ಕಡಿಮೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಬಿಕಾಸ್ ಡ್ಯೂರಿಂಗ್ ಡಿಕಾರ್ಬೋಕ್ಸಿಲೇಷನ್ the carbon dioxide is removed so that 6-carbon compound citric acid is converted into 5-carbon compound alpha ketoglutaric acid. When 5-carbon compound alpha ketoglutaric acid undergoes decarboxylation, it is converted into 4-carbon compound succinic acid. Then remains same malic acid, oxaloacetic acid. Oxaloacetic acid ಮಾತ್ರ ಅಸಿಟೈಲ್ ಕೋಎನ್ಝೈಮ್ ಏನ ಫಿಕ್ಸ್ ಮಾಡ್ತದ, ಕಂಬೈನ್ ಆಗ್ತದ and gives rise to the formation of citric acid. Let us go for the molecules. 2 molecules of pyruvate generate ಆಗ್ತಾ ಬಂದ ಮೇಲೆ ಇಲ್ಲೇ 2 NADH each molecule, 1 molecule of pyruvate 1 molecule of acetyl coenzyme A ಆಗಿ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಆದಾಗ 1 NADH ಅಂತ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಆಗಿದ್ರೆ 2 ಪೈರುವೇಟ್ ಮೊಲೆಕ್ಯೂಲು 2 ಅಸಿಟೈಲ್ ಕೋಎನ್ಝೈಮ್ A ಆಗಿ ಕನ್ವರ್ಟ್ ಆದಾಗ 2 NADH ಅಂತ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಸೊ ಹಿಯರ್ 2 NADH, ಇಲ್ಲಿಯೂ ಕೂಡ 2 NADH, ಹಿಯರ್ ಆಲ್ಸೋ 2 NADH and here also 2 NADH. So how many NADH molecules are produced during the Krebs cycle or citric acid cycle? Totally 8. This is from oxidative decarboxylation, and here 2 NADH molecules when citric acid is converted into alpha ketoglutaric acid. When alpha ketoglutaric acid is converted into succinic acid, 2 more NADH molecule. Then finally when malic acid is converted into oxaloacetic acid, here also we are going to get 2 molecules of NADH. 2 plus 2 4, 4 plus 2 6 and 6 plus 2 8 molecules of NADH. How many FADH? 2 molecules, because 2 molecule of succinic acid, 2 molecule of alpha ketoglutaric acid, 2 molecules of citric acid, because pyruvate produced is the 2 molecule. So 2 molecule of FADH2 and 2 molecules of GTP. ಸೊ ಏನೇ ಇಲ್ಲಿ ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ಗಳನ್ನು ಮೆನ್ಷನ್ ಮಾಡಿದ್ರೂ ಅವೆಲ್ಲ ಎಷ್ಟು ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ ಇರ್ತಾವೆ ಅನ್ನೋದು ಫೈನಲ್ ಆಗಿ ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೋಬೇಕು, 2 ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ಸ್. ಯಾಕಂದರೆ ಗ್ಲೈಕೋಲೈಸಿಸ್ ಮುಗಿದಾಗ from 1 glucose molecule we are going to get 2 molecules of pyruvic acid, and both of them will enter into the next step of respiration, whether it is aerobic or anaerobic. ಅದಕ್ಕೆ 2 molecule ಅಂತ ಪ್ರತಿಯೊಂದಕ್ಕೂ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಆಗಬೇಕು. So how many NADH molecules are produced during the Krebs cycle? The answer is 8 molecules. How many FADH2? 2 FADH2. How many GTP? 2 GTP. ಸೊ ಇದನ್ನು ಬಿಟ್ಟರೆ ಇಲ್ಲಿ ಮತ್ತೇನೂ ಬರಲಿಲ್ಲ. ಸಿ ಗ್ಲೈಕೋಲೈಸಿಸ್ ನಾವು ಸ್ಟಡಿ ಮಾಡಿದಾಗ ಏನು ಗೊತ್ತಾಗ್ತದೆ, ಗ್ಲುಕೋಸ್ ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ ಸ್ಟೆಪ್ ಬೈ ಸ್ಟೆಪ್ ಬ್ರೇಕ್ ಡೌನ್ ಆಗಿ ಕೊನೆಗೆ ಅದು ಏನನ್ನು ಪ್ರೊಡ್ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತದೆ, ಪೈರವೇಟ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಬಟ್ ಇಲ್ಲಿ ಕೊನೆ ಅನ್ನೋದೇ ಇಲ್ಲ, ಯಾಕಂದರೆ ಅಗೇನ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಪ್ರೊಡ್ಯೂಸಿಂಗ್ ಆಕ್ಸಲೋಅಸೆಟಿಕ್ ಆ್ಯಸಿಡ್, again it is combining acetyl coenzyme A. This cycle will be continuously taking place in the matrix of mitochondria. Then what are the end products of Krebs cycle? What is the end product of glycolysis? We know the answer, 2 molecules of 3-carbon compound pyruvate. But what are the end products of Krebs cycle? The same what we calculated. 8 molecules of NADH, 2 molecules of FADH2 and 2 molecules of GTP. Then you may have the question,
ಇಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ಎನರ್ಜಿ ಬಂತು? ಏರೋಬಿಕ್ ರೆಸ್ಪಿರೇಷನ್ ಆದರೆ 38 ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ಸ್ ಆಫ್ ATP ಅಂತ ನಾನು ಈ ಚಾಪ್ಟರ್ ಶುರು ಆದಾಗಿನಿಂದ ಹೇಳಲಿಕ್ಕತ್ತೀನಿ. ಬಟ್ ಯಟ್ ದೆರ್ ಈಸ್ ನೋ ATP, ಇನ್ನೂ ನಮಗಷ್ಟು ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ ಬರಲಿಲ್ಲ. ಡಿಯರ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್, ದೀಸ್ NADH, FADH2, all of them will enter into electron transport chain. ಆ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಚೈನ್ ಆದಾಗ ಕೊನೆಯ ಸ್ಟೆಪ್ ಬರ್ತದೆ ಆಕ್ಸಿಡೇಟಿವ್ ಫಾಸ್ಫೋರಿಲೇಷನ್. ಆ್ಯಂಡ್ ಆಟ್ ದ ಎಂಡ್ ಆಫ್ ಆಕ್ಸಿಡೇಟಿವ್ ಫಾಸ್ಫೋರಿಲೇಷನ್ ದೇರ್ ವಿ ಆರ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಟು ಗೆಟ್ the total 38 molecules of ATP. So the end products of Krebs cycle here I have given. Summary of the Krebs cycle. ಏನೇನು ಬಂತು Krebs cycle ಮುಗಿದಾಗ what are the end products which we obtain? So the summary of equations of the Krebs cycle: pyruvic acid combines with 4 NAD plus 2 molecules of water, ADP plus inorganic phosphate in the mitochondrial matrix. So this is the mitochondrial matrix. Here it undergoes the removal of 3 molecules of carbon dioxide, 4 NADH, 4H plus FADH2 and ATP. Thus, when a glucose is broken down to give 6 carbon dioxide molecule, 8 NADH plus H plus 2 molecules of FADH2 and 2 molecules of ATP. Actually ಅಲ್ಲಿ GTP ಬಂದಿತ್ತು, ಬಟ್ ನಾನು ಅಲ್ಲಿ ಬರದೆ GTP 1 molecule of GTP is equal to 1 molecule of ATP. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ 2 GTP ಬಂದಾಗ 2 ATP molecule ಅಂತ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಆಗ್ತದೆ. ಸೊ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಫೈನಲ್ ಔಟ್ಪುಟ್ ಆಫ್ Krebs cycle, which is first part during aerobic respiration. So aerobic respiration first start ಆಗೋದು ಗ್ಲೈಕೋಲೈಸಿಸ್ ಇಂದಾನೆ, ಕಾಮನ್ ಸ್ಟೆಪ್. ಅದಾದಮೇಲೆ Krebs cycle, ಅದಾದಮೇಲೆ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಚೈನ್ ಅಥವಾ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಸಿಸ್ಟಮ್. ದೆನ್ ಫೈನಲ್ ಈಸ್ ಆಕ್ಸಿಡೇಟಿವ್ ಫಾಸ್ಫೋರಿಲೇಷನ್. ಆಕ್ಸಿಡೇಟಿವ್ ಫಾಸ್ಫೋರಿಲೇಷನ್ ಇಸ್ ದ ಲಾಸ್ಟ್ ಸ್ಟೆಪ್ ಇನ್ ಏರೋಬಿಕ್ ರೆಸ್ಪಿರೇಷನ್. ನೀವು ಆಲ್ರೆಡಿ ಕೆಮಿ ಆಸ್ಮೋಟಿಕ್ ಹೈಪೋಥೆಸಿಸ್ ಹೆಂಗೆ ಸ್ಟಡಿ ಮಾಡಿರಿ, ಅದೇ ಥರ ಇಲ್ಲಿ ಇನ್ನೂ ಒಂದು ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟಿಂಗ್ ಪಾರ್ಟ್ ಬರ್ತದೆ. ಇಟ್ ಈಸ್ ಅಬೌಟ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಚೈನ್ ಆರ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಸಿಸ್ಟಮ್. ಅನದರ್ ವೆರಿ ವೆರಿ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟಿಂಗ್ ಪಾರ್ಟ್ ಆಫ್ ದ respiration in plants, that I am going to explain in the next video or next session. Hope the explained part is clear for you, and try to remember the end products of Krebs cycle and make the practice of schematic representation. Thank you.